Tere! Minu nimi on Pavel P. Ja minu nimi on Lauri Täht. See on sissejuhatus meie saatesse Peatükk. Saate eesmärk on näidata erinevaid Eesti hip-hop-artiste. Esimeses saates Peatükk läheneme külla Tartusse Five Loopsile ja me proovime aru saada, mis asi on Five Loops. Ja me tulime tagasi Tallinnasse, et vaadata Five Loopsi laadiesitlust. Hetkel oleme siis koos suurema osa Five Loopsiga ja küsimus on selles, et kus me oleme ja mis te siin hetkel teete? Stuudios. Ja me oleme stuudios, kus on ünistatud päris mitu videot ja fotostuudios. Fotostuudios tegelikult, jah. Näiteks ülemisele korrusele tehti siin samas stuudios ja filmi muud video, mis peaks siis ilmuma. Ja ma arvan, et selleks saaks on ilmunud, kui see intervjuu valmis saab. Five Loops on kuulus just enda videote poolest. Kes on nende videote autorid, kes on need videod filminud ja kes on nende ideede taga? Jah, võtan süü omaks. Kõik asjad, mis me teinud oleme, on aitanud kaasa alati Mihkel Uba, kes aitab ka see video teha kaasa ja igast photoshootid ja asjad, mis me oleme teinud, siis tema alati on nagu kohal. Aga üldiselt proovin mina oma kriitilise pilguga üle vaadata kõik, et oleks nagu siis vastavalt minu kriitika maitsele. Ma vastutab siis kvaliteedi spetsialist. Jah, kvaliteedi spetsialist. See on mu töö. Mul on veel küsimus videote kohta. Kas Eesti hip-hopi maastikul on nii-öelda Five Loopsil tänu sellele kõrge koht või nad on tänu sellele väga kuulsad Eesti hip-hopi skenes, et neil on palju videosid. Kas need videod on aidanud kaasa teie edule? Väga aus olla. Mina ei tea, kuidas teistega on, aga ma ei jälgi seda edu kui sellist tervikut. Mulle meeldib see, kui video näiteks või album meeldib kellegile, siis see on hästi. Kui video meeldib inimestele, siis see on jälle hästi. Aga see, kas ta on aidanud näiteks mingile meie edule, ma ei tea, mis edust me räägime. Et pigem on just see, et meil on nii suur hea võimalus olnud teha mussi niimoodi koos, nii et see meeldib teistele inimestele ka ja seda edasi teha, mis on kõige tähtsam. Ega kui muusika on kehv ja video on hea, siis ei tee seda kompotti heaks. Et ikkagi tasakaal peab olema ju mõlema poole peal. Ei näe käsi! Saada maikaga! Kõrgemale! Käed üles! 5 luupi! Ja ma ütlesin, et see laiv tuleb nii rets, et laest hakkab higi tilkuma. Mul vähemalt tilgub. 5 luupi! Käed üles! Check! Räägi tead seda lugu! Iireaalse eksisteerib kui kuskil teadmises, kus ainult liikuv emotsioon on lõksus aja seaduses. Ehk kui miskit juhtub, moment on õige. Siit punkti värvile keskkond nende kõige. Värviline seltskond mõnes võidab tekitamaks näha. Aga kes sa oled ja räägi, kuidas sa oled seotud 5 Loopiga? Mina olen siis selline tüüp nagu Härra Kivi, tiitliga Härra, sest ma olen viisakas. Ja siis Spoom on see inimene, kes teeb mind üldse muusika tegemise lähedale. Ehk siis tänu temale ma võib öelda, et ma hakkasin üldse tegema ise muusikat. See oli vist aastal 2009 või oli 2008, siis kui ma võisingi äkki olla esimene inimene, kellega üldse Poom rääkis sellest projektist 5 Loopi ja siis hakkas tegema ise MPC-ga vanakooli kõlaga taustasid. Kuigi ta on ka enne midagi teinud, aga siis asi nagu muutus ikkagi vanakooli 90-ndate põhiseks. Härra Kivi, meil on tegelikult väikene probleem, sest väga paljud inimesed pole aru saanud, mis asi on Five Loops. Kas see on Spoomi enda projekt või kes seal Five Loopsis veel on? See on Spoomi välja mõeldud projekt, see on tema, ma vist julgeks seda nimetada ideeks, kuna ta on ise alati rääkinud, et ta ei taha, et seda seostatakse ainult temaga. Ta tahaks, et põhimõtteliselt, et kõik need inimesed, kes
hindavad muusikat ja neid üritusi, kus me oleme olnud esinemas või oleme korraldanud, siis kõik need inimesed ja see tunne või see feeling on siis 5 luupi, ehk siis nagu taaselustada siis seda vibe'i, mis siis on selline ühtekuulumine või ühtehoidmine, ehk siis see on mingi selle asja suurem mõte. Aga konkreetselt siis, kes on Five Loopsi taga, ongi siis Spoom, siis on Otto, kes on praegu sõjaväes ja tema on siis päris palju oma biitidega ja taustadega juurde andnud Five Loopsi kõlale väga suurel määral. Ja siis ka mina, kes siis oleme päris pikki tunde veetnud, päevi võib-olla juba või nädalaid arvutite taga, masinate taga teinud koos muusikat. Aga selle idee ikkagi generaator ja põhiasja üleval hoidja või siis karjajuht on ikkagi Spoom, kes selle asja lõpliku viimistluse annab. Ehk siis Five Loops on härra Kivi, Otto ja Spoom. Musikaalse tausta, instrumentaalse taga küll, selle poole taga. Aga ka see teine pool siis, kui me oleme 50, siis see teine pool on ikkagi kõik artistid, kes kaasa annavad sinna. Aga kas mingil määral sihukest nii-öelda loop-muusikat või sihukest 90-ndate hip-hopi järgitegemist ei ole igav teha? Sest seda on ju tehtud terve dekaadi. See on sihuke küsimus, mille peale ma olen ise mõelnud, mille peale on kindlasti ka mõelnud teised, kes on seda muusikat teinud. Et kui see tulem sealt tuleb välja, mis kõlab väga hästi, siis kuidagi kurb oleks seda lihtsalt ainult selle põhimõtte pärast tegemata jätta. Ütle palun, mis sa arvad Eesti hetke hip-hopi seisus? No ausalt öeldes nii head seisu minu arust ei ole olnud kunagi. Et kui vaadata, kuidas asi on algusest peale liikuma hakanud, siis tundub, et ta on ikkagi ainult ülesmäge liikunud järjest. Et kui vaadata just kvaliteedi poole pealt, et need albumid või EP-d, mis välja antakse, et enam ei ole sellist asja, et paned kinni ära. Et ikkagi, kui isegi maitse poolest endale ei meeldi, siis asjad on muutunud kvaliteetsemaks. Kuidagi on sellest sita tasemest nagu üle saadud, et vanasti oli see, et kõik, mis esimene asja tegid, visati letti ja arvati, et see peab saama hullult head tagasisidet. Aga nüüd kuidagi on see, et see põhise alumine osa on kuidagi jäänudki kuigi varju ja kui tullakse välja, siis tullakse välja nagu vähemalt mingisuguse keskmise tasemega asjaga. Et küll sa muidugi näed, et sa võiks edasi pingutada kõvasti, aga vähemalt see on positiivne, et sa ikkagi kuuled seda keskmist taset palju rohkem, kui seda täielikku jura, mis vanasti kuulsin, iga päev tuli seda peale. Ja näiteks minu suureks üllatuseks oli see, et kui ma selles EHI intervjuus mainisin ka, et ma pole ühtegi Eesti naisräpparit näinud korralikku, siis järgmine päev võttis mulle üks inimene ühendust, saatis mulle demo ja ma olin tõsiselt üllatunud, et on olemas siiski naisräpparit Eestis, kes suudab väga korralikult räppida rütmi ja isegi flow on olemas. Ja nii et asjad on ikka väga palju paremaks näinud võrreldes aastate taguse produtseeringu või nii. Spoom, kas sa alustasid oma nii-öelda räpikarjääri beatboximisest või sa hakkasid tegema biite? Räägi enda suhet näiteks beatboxi ja räägi enda suhet beatboxiga palun. Beatboxiga või? Kui sa enne küsisid, kas ma tegin biite ennem kui beatboxi ja siis tegelikult selle Sursi jaoks tegin biite mina. Ja tegelikult selleks tähendaks, et ma tegin biite ennem, kui ma tegin beatboxi või räppi. Ja puhtalt juba sellepärast, et ma ei olnud väga, sõnaosav, ma olin suhteliselt arg inimene. Et ma ei läinud näiteks seltskonda ja sülitan kohe mingis mürki, nagu tänapäeval räägitakse, et selline tähelepanu vajadus või tähelepanu keskpunktis olemine oli minu jaoks tookord sel ajamomendil, kui ma olin mingisugune 12-13 või midagi sellist, siis ma olin pigem hall hiireke kuskil nurgas. Ja beatbox kui selline tuli ka
enam-vähem sellepärast, et kodus ei olnud mitte mingisugust sellist muusikalist vahendit, millega nagu seda kõike teha. Hip-hopis on väga tähtsal kohal vinüül plaadi formaat. Sa mängid enamjaolt CD-sid. Räägi, miks sa mängid CD-sid ja kas sa ka näiteks sampledad CD-sid ja MP3-sid? Nii palju küsimusi korraga, alustame tagant otsast pihta siis. Ja olen sampledanud CD-sid. Näiteks see sama, kui ma enne mainisin Aafrika mussi ja kõik seda Hiina, Aafrika, kõik see muude maade muss, seda ei saa ju kätte kuskilt nagu väga kergelt mingi vinüülil. Et vähemalt sa pead otsima selleks päris palju. Ja minu jaoks igasugune otsimine ja selline... Ma ei tea, võib-olla ma nii selline... Kuidas nüüd öeldagi? Ma ei taha aega raisatana. Et see otsimine kui selline, kui sa lõpuks leiad, kui sa oled käinud mingi 12 vinüüli läbi, kuulanud sealt kõik selle aja ei leidnud mitte midagi, siis päris hea kass on lõpuks vaata, et see ei leidnudki mitte midagi. CD-dega on kuidagi selline et kui sa poes kuulad hästi kiiresti mingid asjad läbi seal nagu niimoodi, ma ei tea, ma olen kuidagi lihtsalt harjunud selle CD-ga, see otsimine kuidagi tundub palju kiirem minu jaoks, et ma ei ole lihtsalt vinüülimängijatki. Ja MP3-sid ma tegelikult sampledan veel meelsamini. Või ütleme siis kõrgklassi siis need MP3-sid, mis ei ole täiesti suvapudru. Sest et ma saan selle sampli võtta endale praktiliselt veivormina lahti. Ma näen, kus kohas on need täis ja tühjad kohad. Nendest tühjadest kohtadest saabki enamalt kogu oma sampli kätte. Ehk siis ma saan nendesse kohtadesse kiiremini, kus kohast ma seda samplit leian. Et mul on mingisugune teatud selline pattern, kuidas ma sampledan. Teeks ühe küsimuse veel kiirelt ära MPC kohta. Räägi, kas sa tead, kus see masin on sul pärit? Kellele on see kunagi kuulunud ja mis on sellega üldse tehtud? Paistab, et keegi see mingi sita peale ajanud, aga see on, ma ei tea, nii palju ma tean seda, et see on esmalt liikus ta vist Maxilt Jarekile. Jarek vist käppis seda võib-olla heal juhul paar korda ja siis ainult müüs selle nagu mulle edasi. Kusjuures esirea inimesed saavad päris hea noosi, siin põrandal on kokaiin. Täiega. Olgu siis öeldud, et mulle kokaiin ei meeldi. Mitte 1 gramm. Nii käivad 5 lupsi peod. Coke and shit. Nii nad käivad, jah. Põrand. Topeltmorda! Yeah. See. Ja. Ma olen topeltmorda! Liitpool mees, et küllata segadust on nii tore. Ma olen topeltmorda ja leiväliks on superbänd ja mul on 3. pool ka. DJ Kakane. Ma olen topeltmorda, kannan Versace all naike, pigutan silma meestel endal tegelt meeldivad naisele. Lastele jutustan, kui hammal on droogid, ise jääb meeldine narsiga vahele, kui räägin need välja, olete saatnud minu. Ma olen topeltmorda, see future ringis pommiga, on topis viie loobiga. Ütlen, et Marti, sul on normaalne muusika, tegelikult ka. Samal ajal seda Marti sõbrannadega nussida lauluks hoopis koos kene vennikuga. Ma olen nagu Merka, kes lubab uue singli paremmola, aga kuulan saab lesta 1 sõnaga topeltmorda. See on normaalne nagu... Martin, ma olen kuulnud, et sa oled Eestis Biffi mees. Biffi? Jah, räägi sellest. Miks ja kellega? Miks ja kellega? Hetkel ei ole mul ühtegi Biffi. Ei, no... Vanasti? Mitte praegu. On olnud aeg mu elus, kus oled olnud hästi emotsionaalne. Ja tänu sellele siis mingi pekki, puberteet, see asja nimi. Davai. See on puberteedi eas, kus ei suuda enam mõelda, kuidas konkreetselt või teha, et nii kui keegi ütleb, siis tulevad kohe järeldus. Teeme uuesti. Tšau! Tegelikult ongi see, et Beefisid on ainult
ma ei ütleks, et see oleks mulle väga suurt kasu toonud, pigem see tõi mulle kahju. Et kui mul oleks praegu võimalus lihtsalt alustada kellegagi beefi, siis ma ei teeks seda. Nagu, et see on pointless mu jaoks. Et ma ennem teeks nagu muusikat selle asemel kui beefida kellegagi. Said targemaks või? Sain targemaks. Kasvasin üles. Vanemaks, rahulikult. Okei, aga räägi veits täpsemalt, vaata, kellega oli? No oli, jumal küll, mul on olnud beef Balti Siisiga. Ehk siis kogu selle, mis see Sissippi Kings oli siis selle bändi nimi, Sissippi Kings. Miks temaga? Ma ei mäleta väga, päriselt ka ma ei mäleta, ma ei mäleta, kust siit see alguse sai. Sissippi Kings. Ghetto City küll. Ja siis oli mul Bad Artiga. Siis on olnud mul Big N-i ja Pärnu tüüpidega. Ja keegi oli veel. Medley, jah. 1, 2, 3 naised. 1, 2, 3 mehed. Check. Yeah. Oli siin. Kas te olete valmis selleks ikka või? Olete valmis selleks? Yeah. Подними руки выше к потолку и получи надержи Теперь советую это любому копу засунь себе и подальше Подними руки выше к потолку и получи надержи Теперь советую это любому копу засунь себе и подальше Каждому в руку то, что он заслужил, кровь нажила где нажима, на совесть нажима Так назад вам, что похуй назад Хитрый не ваш, даже ушный не профиль Свою задницу спасайте, в этом я профиль Отпустить свой кусок, кузматик, тяпочку Можно сидя в креслах, не снимая тапочек Вылежи мне чек, ну а как еще? И там опять еще Строго твою доброту я запомню, учту Бомбы по телу посколотили бомбочку Теперь потише, спокойней, давай до завтра Ключами снят бутылки, мгновенно дозатор Я видел финиш, но еще не было старта Так же, как поздно блефовать, раскрыв карты Подними руки выше к потолку и получи надержи Теперь советую это любому копу Засунь себе и подальше Подними руки выше к потолку и получи надержи Теперь советую это любому